Şu hatmi çiçeğine gelelim. Hatmi çiçeğinin başka adı var mıdır? Hatmi çiçeğin gül hatmi deniyor. Hatmi Gül hatmi. deniyor. Yani bilinen şekli bu. Biz bu çiçeği Barış Manço'yla tanıdık. Fakat o kadar binbir derde de var ki, hani hatırlayın şarkıyı. Nane, limon kabuğu, biraz da zencefil, hele biraz Çok güzel bir şarkı diye güzel bir şarkıydı. şarkıydı. Orada gül hatmi diye de geçiyor. Hatmi çiçeği. Çok da güzel bir çiçektir. Binbir derde de devadır. Rengi de çok güzeldir. Ne işe yarar gül hatmi? Bizim burada kullanma amacımız balgamı yumuşatıp kolay atmamızı sağlaması ve öksürüğün kesilmesi için kullanabiliriz. Artı nasıl kullanacağız? Aynı şekilde yani yaprak olan bitkilerin tamamı demleniyor. Mesela ne kadar kullanacağız Murat Bey? Bir bardak şu yeterli. Bir bardak çaya bir tane hatmi çiçeği yeterli. Bunu 4-5 dakika demleyeceğiz üstü kapalı fakat şekilde. Bunu içeceksiniz. Evet, onu içiyoruz. Benim şöyle bir formülüm var soğuk algınlığına karşı. Siz katılır mısınız? Ekinesya, evet. hatmi çiçeği, zencefil ve ıhlamur. Kesinlikle. Dörtlü. Kesinlikle. O zaman bunu nezle ve gribe karşı bir formül hemen isterseniz yazalım. Şimdi soğuk kış günleri esasında sıcak soğuk oldu mu daha da kötü. Murat Altun'la beraber size bir formül veriyoruz. Ekranda da yazalım. Bir tane gül hatmi çiçeği, bir tutam ıhlamur, parmak ucu kadar 2-3 adet taze veya kök zencefil ve de kökü olursa iyi olur hocam. Tamam. Ama onu şöyle yapacağız. Kök olan zencefili ilk önce kısık ateşte 5 dakika kaynatacağız. Ateşin altını kapattıktan sonra bitkilerimizi içine ilave ediyoruz. Bakın Murat Bey burada çok önemli. önemli bir şey söyledi. Ben unutmuştum. Zencefil, hatta bilmiyorum katılır mısınız? Bazen de ıhlamur biraz kaynamak ister. Yani sadece sıcak suda çok iyi aromasını vermez. Ve Murat Altun diyor ki zencefili birkaç dakika kaynatın. Kaynattıktan sonra diğer içerikleri atın Murat Zeytun. Ve diyor ki ondan sonra zencefil kaynasın, diğerkini de içine atın, demlensin, haşlansın. Değil mi? 5 dakika daha. 5 dakika daha demlensin. Peki şimdi nezle, grip, soğuk algınlığı olan var mı bugün? Ona güzel bir çay hazırlayacağız. Hemen birkaç kişi var. Sizlere harika bir çay hazır. Ayvaz şefim bir gelir misin yanımıza bir bıçakla, sana zahmet. Şimdi taze zencefil daha mı iyi? Taze zencefilin kullanımı biraz zordur. Yani çay şeklinde değil de onu daha çok hani yemeklerle beraber sebze salatası hazırlıyoruz ya. Onunla beraber rendeleyip salatalarla yiyebiliriz. Şimdi efendim nezle, grip ve soğuk algınlığına karşı çay Murat Zeytun'dan tarifi. Benim de tecrübelerimle desteklediğim bir tarif. Ayvaz şefimiz yapacak. Bu kadar zencefil yeter mi? Yeterlidir. Evet. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı 2-3 parmak ucu kadar kök zencefil. 4-5 dakika veya birkaç dakika kaynatılacak. Sonra zencefil, kök zencefil kaynatıldıktan sonra, çünkü aromasını başka türlü vermez. Üzerine sıcak su dökerseniz vermez. Ayvaz şefim şu sana teslim. 1. Murat Bey oradan ekinesya ne kadar efendim? Onu isterseniz kaynattıktan sonra ilave edelim hocam. Ama Ayvaz şefim şimdi o tarife göre yapacak. Tamam. Şurada, önce bunu kaynatacak. Sonra şöyle bir orta boy yeterlidir. Bunun ekinesya. aktarlarda biraz daha böyle kıyılmış şekli var. Hani burada böyle görülen aktarlarda rastlarsalar bir problem yaşamasınlar. Bunun kıyılmış yarım şekli var. tatlı kaşığı kadar kıyılmış şekilde. Peki. Gül hatmi çiçeği. Bir yaprak hatmi veya gül hatmi çiçeği. Ihlamurdan ateşimiz var ise eğer mürvet şeyimiz burada yok ama ilave edebiliriz ateş düşürmek amacıyla. Evet, bir tutam da ıhlamur. Vallahi bu çay çok da güzel olacak herhalde. Murat Zeytun'dan bir tarif. Ayvaz şefim, çayı nasıl yapıyorduk? Belki sen yemekle ilgilen. Önce zencefil kaynatılacak hocam, sonra onlar eklenecek. Sonra 4-5 dakika demlenecek. Sonra içerisine incecik bir dilim tranç limon koyup bize getirirsen hocam, harikasın sen. Çayın içerisine, kaynar çayların içerisine bal koymayınız. Bal 40 dereceyi geçmemeli. Lütfen bunu yazalım, unutmayalım. Bal büyük bir şifa kaynağı. Bağışıklığı kuvvetlendirir, cinsel gücü arttırır, vücuda enerji verir, karaciğeri destekler. 1001 tane faydası var. Mucizedir, mutlaka tüketin balı. Ama bal kaynar çaya, kaynar süte konmaz. Eğer çaya bal katarak içmek istiyorsanız o kaynarlığı ılık derecesine düşsün. 40-45 derecelere geldi mi balını ekleyip için. O zaman işte balın şifasını alırsınız. Peki şimdi nezle, grip çayımız oluyor. Ne anlatalım şimdi? Şey verelim hocam. Gargara tarif verelim. Harikasınız. Doğal gargara. Doğal gargara. Hani böyle gribe yakalanmayı hissettiğiniz an yapabileceğiniz doğal bir gargara. Yarım bardak suyun içine 2'şer damla ada çayı yağı. Normal suyun içerisinde mi? Normal suyun içinde, soğuk suyun içinde. Ayvaz şefim bize şöyle bir yarım bardak su getirir misin normal ısıda? Bu antiseptik.
bizi mikroptan, gripten koruyacak olan gargara. Nedir Murat Bey ılık bunun mı hocam? içindekiler? Itır Normal çiçeği su. yağı. Itır Ve çiçeği. çay ağacı yağı. Her ikisi de kuvvetli antiseptik özelliği Bu olan hani yağlar. tea tree diye çok geçiyor, çay ağacı diye. Herkes onu çayın ağacı zannediyor. İsmi öyle. İsmi öyledir. Bu tea tree aklınızda olsun. İngilizcesi tea tree, Türkçesi çay ağacı olan ürün antiseptiktir. Mikropları öldürür. Mesela ayakta mantar olduğu zaman, vücutta enfeksiyon olduğu zaman veyahut da şüpheli bir şeyde ellerinizi bununla sildiğiniz zaman mikropları Ağız öldürür. yarasında da çok Ağız yaralarında etkilidir. her türlü mikrobu öldürür. Ne kadar koyuyoruz? 2 damla ıtır yağı? yetecektir. 2 damla İki ıtır yağı. Evet. Evet. Bununla- Bir tane koyduk söyleyebilir miyiz? Tabii çay ağacı yağı 2 Kaç damla, damla? ıtır yağı, ıtır çiçeği yağı 2 damla. Evet. Bunu gribe yakalanmadan önce ama. Günde 4-5 kere gargara yaparak tükürebiliriz. Yutmamıza gerek Peki yoktur. bu yağları bakın üstünde toplanıyor yağlar bir tabaka olarak. Bunu böyle bir kaşıkla karıştırıp gargara yapmak daha iyi. Evet, herhalde. daha doğru, tabii. Peki. Bildiğiniz gargara doğal. Hastalanacağınızı hissettiniz veya ben size şöyle bir ipucu vereyim. Metroya, otobüse, minibüse bindiniz. O arkanızdan aksırdı, öbürkü öksürdü. Eyvah ben bir sürü nezle grip mikrobu mu aldım dediniz. Veya boğaz hafif böyle bir gıcık yapıyor. Sanki eyvah ben inşallah boğazlarım şişmez dediniz. Murat Zeytun diyor ki yarım bardak suyun içerisine 2 damla ıtır çiçeği yağı ve Çay ağacı yağı. 2-3 damla da tea tree yani çay ağacı yağını karıştırır gargara yaparsanız büyük ihtimalle hastalanmadan mikropları dezenfekte edersiniz. Bu gargarayı günde kaç kere yapsınlar? 4-5 kere yapabilir. Günde 4-5 kere gargara yapabilirsiniz. Harika. Bu arada aklınızda olsun ekinesyalı, çinkolu ve C vitaminli pastiller de var. Evet. Tamamen doğal olan. Mesela bu gargarayı yapıp aralarda da çinko, ekinesya, C vitamini içeren pastilleri de emerseniz belki şiddetli veya yüksek doz bir antibiyotik kullanmayı gerektirecek bir üst solunum yolu enfeksiyondan da başlangıçta korunabilirsiniz. En önemli şey başlangıçta müdahale. Şeye değinelim hocam isterseniz hardal tohumuna. Diyelim Hardal ki bütün tohumu. bunları yaptık fakat gribe yakalanmak üzereyiz. Boğazımızda hafif gıcıklanma başladı, genzimizde hafif sızlama başladı. Ayaklarımızın dayanabileceği kadar sıcaklıkta su. İçine bir yemek kaşığı hardal tohumu koyuyoruz ve ayaklarımızı topukların üstüne kadar içinde 20 dakika dinlendiriyoruz. Güzel. Bu şekilde gribe yakalanmadan atlatma imkanımız var. Peki. Ayaklar Çin tıbbına, uzak doğu tıbbına göre de vücudun aynasıdır. Kulak hayvanımız, gözdeki iris tabakası ve de bir diğeri de ayak tabanı. Uzaktan kumanda gibi bütün organların refleks noktaları vardır. Oradaki noktalara masaj yaparak veya müdahale ederek bütün vücudu daha sağlıklı tutabilirsiniz. Yine Murat Zeytun'dan bir formül, ben tekrar söylüyorum. Bunun Hardal yapacağı- tohumu, Evet. bir çorba kaşığı, sanıyorum Yemek yemek kaşığı, yemek bir yemek kaşığı hardal tohumu. Ayağınızın dayanabileceği kadar 2-3 litre suyu bir kaba koyuyorsunuz. Nezle grip olduğu zaman sizi açıcı, rahatlatıcı, yakınmalarınızı azaltıcı bir tarif Evet, var. ayaklara- Orada bir hanımefendiyi gıcık tuttu, öksürüyor. Hemen ona bir çay yapıp yollayalım. Ne yapalım? Ne oldu? Öksürük mü tuttu sizi? Alın mikrofonu elinize. Sabahta var mıydı öksürük? Sabahta vardı. Sigara 10 içiyor gündür musunuz? var. Nasıl? 10 gündür var. Sanki gıcıklı bir öksürük. Alerjik olmasın? İlaç kullanıyorum. Ses de kısılmış. Peki şimdi size harika bir çay hazırlayacağız. Hem Sağ ses olun. kısıklığına hem de soğuk algı, öksürük iyi gelir. Ben böyle durumlarda alerjik öksürüklerde meyan kökünü çok öneriyorum. Meyan Çünkü kökü- doğal kortizon olduğu için rahatlatıyor. Evet, ısırgan yine keza her türlü alerjik hastalık için kullanabileceğimiz Isırgan, bitkidir. meyan kökü. Evet, Peki bir soru, çörek otu çay olarak kullanılır mı? kullanılır. Kullanılabilir. Uçucu yağdır ya. Evet, Peki. onu yağ olarak değil de çok taze öğütülmüş olmak şartıyla. Yağı uçucudur Ha, ya yağ, ondan evet. sonra. Peki. Onu- Hanımefendiye hemen bir çay yapalım. Meyan kökü dedik. Meyan kökümüz yalnız yok. Ondan burada. sonra Ayvaz şefi meyan kökümüz yok galiba değil mi? Şuradan Oraya bir bakayım Bakın hocam. gelin buradan da bir malzeme olursa beraber seçebiliriz Murat Bey. Burada da birçok şeyimiz var. Defne, kekik, nane, Isırganımız varmış orada. İsterseniz bir miktar ısırgan Isırgan. alabiliriz orada. Evet ısırganı alalım. Hanımefendiye ıhlamur da verelim. Ondan sonra Şöyle. ne yapıyoruz şu an? Öksürüğe karşı, alerjik öksürüğe karşı çay hazırlayacağız. ısırgan koyuyoruz. Biraz ıhlamur koyacağız. Ve de meyan kökümüzü bulamadık ama evinizde meyan kökü hep hazır bulunsun. Çünkü meyan kökü doğal
kortizon içerir. Hocam ona bir damla, bir yaprakta defne yaprağı koydum. Yine antiseptik özelliği olan bir bitkidir. Antiseptik özelliği. Bir de karanfil de koyabilir miyiz? Olabilir. Çünkü Karanfil de var. uyuşturucu özelliği var ya, belki o gıcığı rahatlatır. Ayvaz şefim, senden yardım isteyeceğiz. Isırgan, meyan kökü, Şurada defne sinir yaprağımız var. ve sinir yaprağı. Birazcık koyalım, bu her türlü akciğer hastalarına faydası Peki. olabilen bir bitkidir. Azıcık da ıhlamuru koyduk mu? Harikasınız. Şöyle koyduk. Tamam. Şimdi bunu Ayvaz şefim çayı hazırlasın. Ondan sonra hanımefendiye soğuduktan Ateşiniz var sonra- mıydı? Buyur Ayvaz Yok şefim. mu? Tamam. Evet. Şimdi çok güzel bilgiler konuşacağız. Bu arada Twitter'dan sorularınıza bakacağım. Eğer herhangi bir şikayetiniz varsa bize Twitter'dan yollayabilirsiniz. Biz de ona anda cevaplayacağız. Günün uğurlu renklerini konuşacağız. Pazartesi hangi renkten yararlanmalı? Salının rengi ne? Çarşambanın ne? Perşembenin ne? Hepsini konuşacağız. Onun dışında kalp şakramızı açmak ve birbirimize Bluetooth bağlantısı gibi olumlu enerji göndermek için sarılmanın önemi, güzelliğinden bahsedeceğiz. Müthiş bilgilerle karşınıza geliyoruz. Siz mi kendinize güzel bir çay koyun. Birkaç dakika sonra karşınızdayız efendim.